Welcome back to my another video. Today we're going to cook grasshopper in a very simple way. And before that, we will show you how to clean them before cooking. Aji tu moi khan grasshopper ani kena ase, etu banabole ase. Aru ami khan kinaka cook kore, aru cook nokora age te kinaka sapha kore, etu khan bi dekhai dibo. Etu khan sai thakibi. To moi khan etia shuru kuribo. Wow, look at this grasshopper. We just brought now. Today we are going to cook this one. I hope it will be tasty. To aji tu moi khan etu grasshopper loi kena ase. Etu banabole ase. Saile to bishi mitha hobo nishina ase. Wow, etu khan to bishi dangor ase oh. Look at this. Wow, it's very big. To moi khan etia sapha kuribole ase. Kinaka sapha kore moi dekhai dibo. Etu khan matha to poila enaka olai dibi. Aru etu piche tate letera ekta ase na. Etu khan to phelabo lage bhal para. Etu wings khan, pangkha khan bi enaka phelabo lage. Aru thing to full nohoi kena half para phelabo lage enaka. Enaka thing khan to pura olai dibi. Matha to olabi, aru etu kala to letera to olai dibi. Aru bi piche para enaka puchor para bhangi kena enaka tani kena olabo lage kala wala to. Khabole mon na. Bishi bhal ase oh. Moi khabole dia. Khabi, khabi. Aya, anda bishi ase to. Tel bishi hobo de, etu to, anda bishi ase. To, enaka kuribole, ama khan etu khan olai shikile etu sabi. Thing khan to pura nohoi kena yate na, ni para, enaka bhangi lobi. Wings khan na, tai laga pangkha khan to, etu khan to enaka phelai dibi. Thing khan to pura enaka olai kena phelai dibi, etu khan ni. Matha to bhangi kena, etu bere, enaka bhangi kena, etu kala ekta ase na etu. Etu khan to sob phelai dibo lage. Aru etu piche te yate para enaka kuribo. Aru yate bi ekta kala ase, etu hi pai kena nari khan to ebar tani kena phelabo lage. To hoise, enaka sapha kuribo. Sa, moi pahori kena matha khan to phelai asile, eti tasty ase to. Aru honsar para nokurise koile yate thing khan para hat te lagi jai de. To moi khan etia khotom hoi jaise, etu khan to bia wala ase, eman wala jaise, aro etu khan to bhal wala ase, ami khan bhaji kena rakha etu ase. So these are the waste stuff and these are the good ones. To etia sapha kuribo. We need to wash it very nicely. Bhal para dhulabo lage ama khan eneka. Wow, sabi to eman letera olaise pani to. See, look, it's very dirty. One more time, aro second time dhulabo. Now six times. Chhe bar hoise dhula to. Oh, etia to hoise. Six time hoise. Etia to pani bi sabi eman sapha hoi jaise. Eneka bhal para dhulabo lage. We need to clean very thoroughly. Moi khan etia pakabole ase. Now we are ready to cook the grasshopper. Stove te bohai dise. Etu to grasshopper. Nimu khali ase etia, salt, chili powder, mircha. To etia apuni khan tel hoile bi, mongso laga tel hoile bi use kuribo pare. Etia to ginger halibo. Etu kunba to grasshopper to khaise koile allergic hoi thake. Etu para apuni khan adarak ginger halise koile etu para poison kate. Etia pani dhali ase. Now we are adding water. We have to cook till the water gets dry. Moi khan etia bohaise, etu pani to khotom noha tak to pakabo lage. Pani to sob suki ja piche te etu ami khan tel hali kena ase, aro etu para ako fry kuri kena khaise koile to bishi bhal olai thake. Wow, etia to boil kuri ase. Etu ase. Acha, aro olop pakabo. Etu pani to sukabo dibo olop. Etia to moikhan nimbu tenga olop halibo, lemon. So now we are going to put lemon juice. Okay, that's it. To etia to pani to suki ase. It is almost dry in the water. Pani khan sob sukishe etia toh. Ami khan age te tel dalishe, etu para fry kuri ase. Etu completely etu para fry kuri kena, dry kuri na khaishe koile toh bishi mitha hoi jabo. Toh etia toh hoi ase. Toh ami khan etia pakai kena khatam hoishe. Etia toh full ready. Etia toh khabole ready hoi jaise. Sabi, eman bhal ase. I hope it will be very tasty. Bishi bhal nishina lage ho. Toh moi khan etia bana khatam hoishe. Toh etia khabole ready hoi jaise. Etu hi ase. Sabi. Ba. Taste kuri sabo. Bishi bhal ase, very nice. Bhal ase de, very nice. Very nice. It tastes very good. So delicious. Toh aji toh eman thaki hobo. Yate para khatam kuri dibo. Thank you so much for watching. I'll see you in the next video.